Jadi ini kan 250 juta. Aku transfer 200, aku cash ke 50. Jadi? Cuma aku ni bepikir, Ge. Pajaknyo ni berapo? Berapo, Cai, pajaknyo, Cai? Per tahun? 7 juta, 7, Yuk, pajak, Yuk. Tujuh? Iyo, 7. Tujuh? 7 juta. Mak mano kalu aku mayar ini 250 juta, pajak showroom be yang mayar. Alangkah saro aku nak mayarnyo galo. Gilo kamu ni. Yuk, dak pacak kalu mobil kan kamu yang pake yang bayar. Kami tuh ini kan sudah edop. Yuk, ini pajaknyo sudah edop dari kami. Jadi kagek tahun depan Ayu yang bayar 7 juta tu lah edop dari kami. Ai, enggotnyo. Dak ado, dak ado. Showroom be mayar. Dak galak aku, gilo aku nak mayar galo-galo. Idak, sebelumnyo Ayu pake mobil apo? Katek mobil aku. Jadi ini mobil pertamo? Iyo, mangkonyo aku dak galak mayar pajak. Wajar baru nemu, guys. Ning malak aku, ya Allah.